Ai bä nyɔk ɣɔn amäth. Ado duŋdä tɛkɛ mi cilɛ. I don't know why. Yeah, I don't know why ma thilɛ jɔw kɛ jɛ mɔ. Ai, ji̱ ram mi te thi̱n ɛ kädi, I don't know mi liŋ yɛn ɛn ɛ ko̱ gua̱a̱mɛ cär mi nyothɛ jɛ ɛn tämɛ ɣöö cär mi ci jɔwdɛ cɛ päl mi ɔ liŋ yɛn ɛ moc. Meri message gɔ̱a̱r gua̱a̱mɛ, okay, okay. I don't know kädi mi ci message gɔ̱a̱r gua̱a̱mɛ. All right, dɔ̱ŋ liŋ yɛn ɛ. Let me assume ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ liŋ yɛn ɛ. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱ni la nɛn jɛ kä boy gua̱a̱mɛ ɣöö mi liɛŋ kɛ ji̱n ɛ. Mi liŋ yɛn ɛ kä gɔaa ɛn thilɛ comment mi nɛɛnɛ. Ɣöö mi dɔ̱ŋ dee kulɛ nyuɔth ɣöö liŋ yɛn ɛ. Talfon mɛ, talfon mi jidid ci jɛn talfon la te anyone. Kädi mi liŋ yɛn ɛ kädi mɔyɛ kɛ sam. Mɔyɛ kɛ sam up mi liŋ yɛn ɛ gɔaa. Can bä kulɛ ŋa̱c ɣöö liŋ yɛn ɛ. Okay. All right. Okay, okay. Dɔ̱ŋ liŋ yɛn ɛ. Okay. Kä cɛ gɔaa lɔ̱ŋ, kä cɛ gɔaa. Ai, cɛ ner yɛn diaal, yɛn ɛ diaal dɔ̱ŋ ci ben tɔ. Okay, okay. Okay, cär mi ci ram kɛɛl wee gɔaa. Ai, gɔaa John. Ai, ɣän, message mɛ, message mi go̱o̱rä woo bia mal pass along. Tämɛ kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw te ci wä. Go̱o̱r nɛy ni wä bi nɛy figure out ɣöö ruac mɛ thuɔ̱k kiɛ ciɛ thuɔ̱k. Ciɛ mɛ cia liŋ ni cieŋ ɛ danɛ ca wurɛ cɔal i̱ Santino Dɛŋ Wuɔl. Mëë ca luɔc jɔw. Cɛ rɔɔdɛ bi moc kɛ kac. Inɛ nɛ ɣän cä ceasefire cä sign kɛ any raan kä South Sudan mi tekɛ mac, including SPLM-IO. But now cɛ turn out ɣöö ruac yɛ latdɛ gulɛ deceive ni nɔ. Kɔn nɛy ti kɔn ŋäc nɛy ɛ ɣöö ja̱ŋ wi̱cdɛ kɛɛl kɛɛliw. Tämɛ cɛ mɛ bo̱o̱th dhɔl cɛ order. 2 day ago, I mean, kɛ jɛn juɔk ɛmɛ kɛɛliw. Ci cikɛ cop kä Laŋken i̱ cieŋ i̱. Now we find out ɣöö cɛ mɛ bo̱o̱th dhɔl cɛ order ɛn ɣöö Laŋken biɛ dhil yuɛn mac. Gɔaa ɣöö message mɛ bia share kä gaari kɔn ɛn ɣöö Dɛŋ Wuɔl mëë moc rɔɔdɛ kac cieŋ i̱. Mi la lär nɛy yɛ ɣöö yɛn kɔn nɛy ti ci lɔcda thuɔ̱k te ruac mi gɔaa mi cä nɛn kä Dɛŋ Tuaŋ inin. Kɔn nɛy ti ci lɔcda thuɔ̱k kä ja̱a̱ŋ. Ja̱ŋ mi bä ŋäth ɛ ja̱ŋ mi yi li̱w. I know wä cäŋ ëë te nuɔ̱ri wä nɛn ɛ kap kɛ te dieen nhial i̱ ruac ca lat ɛ Dɛŋ Wuɔl i̱ dɔ̱ŋ i̱ thuɔ̱k ɛ puc. No. Ɛ jɛn ci bi jɔɔc ɛn tämɛ la̱t kɛ two thing. Number one, ɛ jɛn ruac ɛ cä la̱r yɛ cäŋ ëë ja̱a̱ŋ ca ŋa̱c ɛ tämɛ cakɛ lo̱o̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ca nuɔ̱ri diaal te garbini diaal ɛ ya yiëë kɛn tämɛ cakɛ nyɔk deploy kä US, kä UK, kä Australia, kä Europe. Kɛ ɣöö ba ruac nan ɛ lat kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ca nuɔ̱ri ca lat ɛ jiäk ba gaak kɛn. Now jɛn ci bi jɔɔc ɛn thiaani. Ɛn ɣöö mɛ bo̱o̱th dhɔl cɛ jɔɔc ɛn tämɛ ɣöö ca order ɛ Dɛŋ Wuɔl ɛ ɣöö ji̱n bi Laŋken bi yuan mac. Dɛŋ Wuɔl, Dɛŋ Wuɔl ɛ kuɛl ɛ pay ŋa̱c ɛ pay warɛgak ɛ dan pay ɛ gɔ̱r ni ɛ pan ni ɣöö. Ciɛ jɛ ruac la lär ni yɛn ɛmɛ yɛn weri. Ciɛn kɛ luk ŋa̱c jɛ ɣöö tɛn nɛy ti ci rikä kä yɛ. Ja̱ŋ ɛ bä ŋäth ɛ ja̱ŋ mi li̱w. Ɛ jɛn bä ŋa̱c ɣöö ja̱ŋ ɛmɔ dɔ̱diɛn mi tɛɛ tëëkä mɛ cɛ li̱w ɔ mi cɛ kulɛ luc raar. Dɔ̱ŋ derɛ thuɔ̱k derɛ, dɔ̱ŋ derɛ na bi la thuɔ̱k. But cu ja̱ŋ mi yɛ ja̱l kɛ cio̱k kɛ da̱rɛ wänɛ, no. Tiɛtɛ kɛ kɛn general chief of staff ni diaal la gɛr kɛ ram mɔ bɛ bä la ni the same thing. Ba ram mɔ gɛr bɛ bä la ni the same thing. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ agenda. Agenda mi ku nuɔ̱ɔ̱ri lɛ thil kɛ jɛ mi la̱t kɛ kɛn. Tekɛ kɛ agenda mi cɔal i̱ ɣöö Nuäär ba dhil destroy. Ku problem Nuäärä ca lar ɛ Gäräŋ. Gäräŋ mëëdan la jiön Sudan kɛɛliw. Sudan ci mɔ South Sudan, Sudan kɛɛliw. Problem dee Nuäär kärɔa. Nuäär ɛ wee kap. Ku Gäräŋ mëë cɛ cop ni ɛ kä Wulaŋ ben ciɛ ɛ kärɛ Wulaŋ ni cop. Ɛ cɛ cop wi̱i̱ Ga̱a̱c Tut. Balɛ gɛl a cial cuɔ kap ɛ Nuääri. Cuɔ kap ɛ Nuääri kap kɛ gaatkɛ kɛ ŋuɔ̱tkiɛn. Nɛy tëë kap kɛ gaatkɛ kɛ ŋuɔ̱tkiɛn ka tëëkɛ män tämɛ. Mëë cop kä Bilpam cɛ Ga̱a̱c Tut ni cuɛ wä lar ɣöö problem dɛ kä Junub kɛɛliw ɛ Nuäär, kä Sudan kɛɛliw ɛ Nuäär. Ku la ja̱ŋdiɛn dee yɛn ŋäth ɔ gɛɛri. Tëëkɛ kä Nuäär kɔn ya̱r jak kä Garbi ni kä Jubɛ. Ala kök ruɛɛ tɛɛ mi kualɛ ŋa̱c mi kuɛ mi jɛ lar jɛ mɔ. Kiɛ lau kɛ ni ɛ thok dee tëët, I don't know. I̱ cɛ wee Gäräŋ mi thil i̱ nyuɔ̱ɔ̱n ba̱ny. Cɛ daa kuäär. Ɛŋu dee ku la kac thi̱n ɛnɔmɔ. Kä thok mi di̱i̱t. Ɛ jɛn nɔmɔ nɛn jɛ tämɛ la ja̱ŋ a bä dee wuɔl pay bi ni cieŋ i̱ na cɛ na jiö cieŋ i̱ cɛ na jiö ɣän cä ceasefire cä sign kä South Sudan ëëliw. Thil ram bi rɔɔdɛ nyɔk ko̱r mɛ yɛ ben. Now cäŋ ni juɔk kɛnɛ tim cɛ Mabor Dhɔl cɛ order Mabor in tämɛ. Tämɛ ni ruun a wä nhiam bɛ Laŋken bɛ yuɛn mac. Cakɛ nöŋ dey. Cakɛ nöŋ everything. Ɛ Dɛŋ Wuɔl. Ca kuän ya nööŋ kɛ ɣöö wa Nuääri nhɔɔni kuän. Kɛnɛ bɛl. I mean, kuän kɛnɛ dey mäcni. Ca na thol ɛ kɛn ɛ cieŋ i̱ bia bä ka̱p kɛ mäc. Ala mäc dɔŋni ti ca kulɛ päl ɛ ja̱a̱ŋ. I̱ ba kä bi yuɔrkɛ. Ka̱n kɛ la bä ka̱m kɛ bä. Ni kɛ ɣöö Dɛŋ Wuɔl mɛ cäpɛ. Go̱o̱r ni ɣöö bi nɛy diaal bikɛ ben gua̱a̱th tämɛ bo̱o̱th thi̱n. Bɛ order cop bä yuɔr piny ɣöö yua̱t ɛ Laŋken mac. Kɛ diɛn ɛnɛn. Ba Nuäär. Nuäär mi ci wut ɛ lät. Nuäär mi ci cär ɛ gɔaa. Bɛ wee ma tekä Jubɛ ɛ kumɛ. Mi cakɔ la̱r kɛ wuni. Ja̱ŋ mi la la̱t kɛ yɛ Dɛŋ Tuaŋ every single day. A wee ja̱ŋ tekɛ 39 law. Ti kuɛ go̱r wee bɛ fulfill ci riwdun ci kɛn a liŋ. Ɛ i̱ South Sudan, huh? South Sudan go̱r ni democracy. South Sudan go̱r ni ram mi i̱ wa i̱ ram mi la problem kärɔadɛ i̱ ɛ Salva Kiir. Mi ji̱ ram mi ruac inɔ ma ley mi te kɔn kui̱ kɛɛl. Kä la ŋot i̱ ruac i̱ South Sudan i̱ problem dɛ ciɛ ja̱ŋ i̱ problem dɛ i̱ ɛ Salva Kiir. Kä kua i̱ thiec Dɛŋ Wuɔl. Kä kua i̱ thiec jɛny ni diaal kɔn i̱ ca Riek Machar i̱ ba Riek Machar i̱ ba lu for what kɛ crime in diɛn. Mi ca i̱ wul i̱ thiec kä nɛy di cär kɛ tɔrɔ. Ey i̱ kɛn diaal i̱ Salva Kiir. Okay. Thil ram bi jiötdi. Ku ɛ ruacdu. Kɛ ji̱n tɛk ɣɔw mi cɔal i̱ South Sudan. Tiɛt jɛ mëë cɛ lar yɛ cieŋ i̱. Tämɛ ja̱ŋ go̱rɛ cɛ scenario mi ce̱tkɛ duŋ 2013. Kɛ ja̱ŋ mi cɛ ŋa̱c ɣöö jal luth ni. Ja̱ŋ cɛ ŋa̱c in tämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ lo̱ cɛ ŋa̱c ɣöö ba ja̱ŋ ba duun ɛ ŋa̱c. Bɛ ko̱r bɛ generate kä South Sudan. Bɛ Nuääri diaal ɛ kɔn lo̱k kɛ lo̱ŋ. Ɛ Nuääri bɛ kɛ nööŋ ɛ kuäär. A jɛ naŋ ɛ ŋuɛn min tuil. Cɛ lar yɛ cieŋ ɛ, ɛn yɛ kɔaŋ nööŋ ɛn tämɛ. Kɔaŋ cuɔr alɛ. Kɛ ɣöö kɔaŋ ɛ jɛn ɛ bä gaat ji̱ käny. Ti cuɔp kɛ kuth dhiec ci kɔaŋ cuɔr alɛ ɛ yɛ ɣänä. Jɛ ram mi nhɔakɛ ja̱a̱ŋ nɔ. Tämɛ yɛ kɔaŋ cuɔr alɛ ɛ nööŋ. Cɛ Mabor Dhɔl yɛ nööŋ. Cɛ wur mi cɔal i̱ ŋuɛn min tuil yɛ nööŋ. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ba rɔ bi näk ɛ Nuääri. Ɛ one of the chapter kä ja̱a̱ŋ ɛn ɛmɔ. La lät ni yɛn i̱ ciɛŋ. Kɔaŋ cuɔr alɛ ba jakä governor, ba jakä deputy ŋu ba nööŋ. Ɛn ɛmɔ cäŋ ɛ jɛn gaarä wec mi la wecdu. Kɛ ɣöö cɛ jɛ ŋi̱c. Cɛ rɔ submit. Ɛ ɣöö ɣin kɔaŋ cuɔr alɛ bä agenda ja̱a̱ni bä lät. Mabor Dhɔl ca gakdi diaal thuk ɛ ja̱a̱ŋ. Gakdi diaal Mabor Dhɔl ya thuk ɛ ja̱a̱ŋ. Ma jälɛ ma thilɛ gɛt. Kä jɛn inɛ nɛ tämɛ bɛ ko̱r bɛ tɛr kɛ ɣöö bɛ ja̱ŋ bɛ depend kä Laŋken. Ka nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱rɔ kula nɛy ti tëëdiɛn in. Ɛ dɔ̱ŋ lɛl ɛ ŋuäni ŋuɛn min tuil. Ko̱ ŋuɛn thilɛ mi cɛ peth kä ja̱a̱ŋ. Jiɛn ɛ kä Khartoum gua̱a̱ ɛ mi wee thi̱n cɛ rɛ gat man ni mɛ cɔal i̱ Tut Kɛw. Kɛ 2010 Tut Kɛw mi wa ji̱ kɛn Riek Gai Kok kä muk cɛ bi̱i̱n mi la tek thi̱n kä Ŋa̱dɛŋ kä Khartoum. Kä mi la cɔal Khartoum inɛni in gua̱a̱n. No, ciɛ Khartoum inɛni. Cär mi tɛ gua̱a̱ jay ba̱a̱r in wun duɔ̱ɔ̱r. Ni ɣöö te ɣɔɔk mi cɔal i̱ Junub thilɛ mi te wi̱i̱dɛ. Dɔ̱ŋ kɛ kɛn nɛy tɔ̱ kɛ ɣöö te mi kuɔ ri̱ŋ kuar kuankiɛn kɛ ɣöö nɛy te tɔ̱. Ka rɔ̱diɛn pek kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ma bo̱o̱th dhɔl mi ya ga̱a̱n kɛ kulɛ thuk. Thilɛ gat kä kuaŋ cuɔr a lɛ̈k ɛ jiön a nɛmɛ mi wee kän ci kɔn ɛ luäŋ kɔn ɛ dit tëëk ɛ di. Ca bi lɔ luäŋ a gaat kɔn. Ɛ ri̱t kɔŋ cuɔr a lɛ̈k. Yɛn Nuääri cɛ na jiö kä ma dhɛrɛ mi duŋ di̱i̱t. Mi te ni dëëni thi̱n kɛ yɛn dëëni ti̱ti̱ kɛ yɛn gaat Nuääri. Duŋ ja̱a̱ni nɛmɛ. Mi wee kän canɛ thuk kɔn ɛ dit tëëk ɛ ti. Ca bi lɔ luäŋ a gaat kɔn. Te mɛ kɔŋ cuɔr a lɛ̈k cɛ U-turn wä lɛl. Cɛ nɛy ti cop kɛ 500. Dholi ka jiök kɛn ŋɔrɔɔdiɛn. Cɛ kɛ nä. Kɛ course of 2 years. Kä jiök na mëëdan i̱ kɔn nɛy ti tëëk ti mi wee kän canɛ thuk ɛn ɛmɛ gaat kɔn ca bi lɔ luäŋ. Kä nɛy ti 500 ti cɛ kulɛ nääl a jɛn ti. Ci dee ŋuɔ̱n i̱ ɣöö däk ɛ ja̱a̱ŋ. Ba ci kɛn a ŋäc. Why? Bi rɔɔd kulɛ thiec wä why ci kɛn a ŋäc. Bi loc kä ruac yɛ lar yɛ cäŋ i̱. A wee ji̱n. Ala ji̱n. Mental yɛn ala ca̱r yɛn kuɛ jec. Kɛn ci ka slave. Ala raan mi cɛ rɔɔdɛ submit. A cɛ rɔɔdɛ submit. A wee liŋu te raar ɔ cɛ yɛ la ŋäcɛ. Mentally kä ŋa̱ri kɔn. They all mentally they are done. Ala wä kɛ slave mentally. Tɛm ni ram mi a gaat kɛ diaal thuk ja̱a̱ŋ. Ma bo̱o̱th ɣɔl. Täämɛ derɛ wä kɛ wäri i̱ ruun i̱ muɔlɛ i̱ bɛ laŋkiɛn i̱ ca waŋ i̱ ja̱a̱ŋ kɛ wee ci gaat luny thi̱n i̱ ɣän i̱ bä wä cuɔth. I̱ kɛ wee, I mean, thil mi wee cuɔth thi̱n i̱ ɣän i̱ bä gaat. Kɛ wee gaat ci kɛ loc i̱ laŋkiɛn in diaal. I̱ kɛ wee ci gaat luny ɣän laŋkiɛn bä loc ni thi̱n cä duel wal i̱ destroy. But bä loc thi̱n bä ɣɔw juɔc dɔɔr. Why? Ɛ i̱ kɛ wee te Riek Machar miak kä laŋkiɛn. Kä cieŋ ɛ nyuur ɛ kɛn ɛ Riek Machar kä Jubɛ. Riek Machar ja laŋkiɛn? No. Kä mi kumɛ Bor kuɛl ɛ wee bɛ laŋkiɛn bɛ wä yuɛn ma jɔ. Ɛn yɛn duun Riek Machar. But cɛ i̱ ŋäc ɛ ɣöö mi lätdɛ ɛ agenda duŋ ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö mentally ɛ slave. Mentally wi̱cdɛ cɛ mal. Ram mi ci rɔɔdɛ submit. Jɛn ɛ lar yɛn i̱ kɔŋ cuɔr alɛ ca jakä deputy chief of staff. Cɛ gaat Nathir diaal yɛ kɛ bi thu. Ca naŋ ca nyɔk luc jɔw. Ni däman tɔɔt i̱ cual i̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ. Ni ruac nan kula ruac jɛ kä thi̱ji̱n. Dumu yɛ wurum pɛl. Puɔt Ka̱a̱ŋ ciɛ dämani. Dumu yɛ wurum la te car. Dhol tɔɔt nan. Dee la leader run. Dee la nuɔri lät kä mi gɔaa. Cɛ kɛ dee car. Ku ram mi ciek kɛ ɣän ram mi ciek män min tuil mɛ car ruac jɛ kui̱dɛ mɛ. Ram mi ciek kɛ Tut Kɛɛwni. Thilɛ kɛ mi ŋäc kɛnɛ kɛ a ɣöö ɛ nuɔɔr ram mi tëëdi. Ɛ däŋni ti nuɔɔr ɛ lɛ ŋu. Thilɛ mi ŋäc kɛnɛ thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn kɛ pi̱i̱r rɛy nuɔɔri kui̱ kɛnɛ ɣöö nuɔɔr ɛ lɛ ŋu. Pekɛ ɣöö ɛ mi ji̱n mi ti kɛ kuän mi ci mi̱th ɛlɔ̱ŋ ci ji̱ pɛn yɛ ni̱nɛ. Then ba i̱ cɔl i̱ raan. Ɛ jɛn ca ruac ɛ kui̱diɛn. Lakin kɔŋ cuɔr alɛ. Cɛ nyieeny kɛ ja̱ŋ kɛ ciöt nuɔ̱ɔ̱ri. Ma bo̱o̱th dhɔl. Cɛ nyieeny kɛ ja̱ŋ ca gaat kɛ diaal thu. Mi ŋäc yɛn ɛ ɣöö ko̱r ma ka lɛ di̱t ëëdan. Gatdä mi cual ruac ma bo̱o̱r. Ca näthin. Ko̱r ma kal. Ram mi ciek gat kɛ Turkey tɛ baŋ kɛ ɣöö gatkɛ tekɛ kä kɛm ni̱ni ka̱n gatkɛ ka̱n ŋä ni. Jɛn ɛ kul jɛ kä jɛ ram ɛ cuɔ̱ŋ Laŋken. Ku la ɣöö duɔ̱ɔ̱r ɛ bi ben ɛ kɛ lät ɛn ɔmɔ gat kɛ Turkey. Kɔn ji̱ Laŋken ci nɛ kui̱c ɣöö Laŋken ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ Ja̱ŋ. Cuɔ̱ɔ̱ŋ Bol Makuëë kɛnɛ gat kɛ Turkey. Ɛ ken Ja̱ŋ ɛ ken ɛ ni cop. Mi ji̱ ram pay ben. Message ɛmɛ ciɛrɛ kä Nuääri a ɣöö Mabothɔl ca order in temɛ kɛ kɔr 2 day ago. Ɛ Santino Dɛŋ Wuɔl ɛn ɣöö Laŋken bi wä thi̱n. Tämɛ cä liŋ i̱ wa ci gaat kɛ ɣöö liŋ kɛnɛ ci gaat cikɛ luny ɣä Laŋken. Ca order Dɛŋ Wuɔl ɛn tämɛ Mabothɔl ni da̱rɛ wä ti la ni̱n ni nyuurä. Ala ɣöö jiɛn ɛ wee Laŋken wee yɔ̱a̱n mac. Ɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ. Ani ɛ ɣöö run a wä kä muɔlɛ ya wäri daatu. Tɛk kä ɣöö derɛ ben ɣä Laŋken ni ɛ walɛ ya nɛ jiö ni nɛ i̱ but ɛ kä mi cɔal rim. Kɛnɛ dee riɛŋ cɛ jiɛɛn. Ɛn ɣöö thilɛ kä confirmation mi gɔaa. Ɛn ɣöö ciɛɛrɛ ji̱ ram mi te thi̱n ɛ ba wä jiäk kɛn tämɛ cä wee yua̱rɛ telephone ni dɔ̱ŋ ca wäär. Ɛnɔ dɔ̱ŋ bɛ lɛ te ni kɛ wee bi ruac kɛ kɛ ŋa̱r kɔn ku la wee ŋäc kɛn ɛ bɛ ɛn ɛ wee. But yɛn wä rɛ kɔ̱kiɛn ɛ dɔ̱ŋ mi cia pär kɛ wee ci dɔ̱ mac ɣɔ̱ ba wee ŋuc ci dɔ̱ mac röt kɛ jɛ mɔ. Ɛ ɣöö Santino Dɛŋ Wuɔl cɛ wur mi cɔal i̱ Mabothɔl cɛ order ɛ ɣöö ji̱n Laŋken cä liŋ ɛ ci gaat cikɛ luny thi̱n. Biɛ dhil wä yɔ̱a̱n mac. Kuɔ ciɛ duŋ Riek Machar kuɔ mi ɛ ay wä Riek Machar jɛn ɔn tekä Jubɛ. Ɛn i̱ go̱o̱rkɛ ri gaat Nuääri min ci Mabor kulɛ ŋäc. Ba gaat agenda duŋ ja̱a̱ni ba gaat Nuääri ba juɔc dɔɔr. Ci gaat Nuääri bi pieth, ci gaat Nuääri bi gɔ̱r, ci gaat Nuääri bi tëëdi. Lakin ram ci Mabor thil mi ŋäc thi̱n. Kuɔ mentally ala wi̱cdɛ mentally. Ca slave. Ɣän ɛ jɛ ruac lar yɛn ɔ yɛn Nuääri diaal. Bi wudun bɛ te jiɛnä bia ŋa̱c ɛ ɣöö Laŋken. Ɛn tämɛ ci gaa luny thi̱nä ca dee ca nyɔ order ɛ Dɛŋ Wuɔl ɛ ɣöö bɛ wä kä Laŋken. Bɛ wä yɔ̱a̱n mac. Mabothɔl ɛn tämɛ anytime from maybe from tonight, I don't know. Tomorrow, 2 day from now, bɛ Laŋken bɛ yɔ̱a̱n mac. Ko ca order, ca order already. Ku la wä kɔn ŋäc kɔn Nuääri kɔ̱kiɛn. Yɛn nɛy diaal kɔn tekɛ Facebook ni, kuayɛ la̱r thank you ɛlɔ̱ŋ, kɛ wä yɛn mi lät yɛn ɛ ŋa̱c jɛ wä ɛn tämɛ ɣän cä lɛ la ba̱a̱ni ciɛŋ. Lakin mi lät yɛn ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ nɛɛni kɔn. Wuni ji̱n cu rɔɔdu cany. La lar jɛ yɛn ɛmɛ ni ciaŋ yɛn Nuääri. Ji̱n cu rɔɔdu cany. Ji̱n ji̱ Nuäärä kɛɛl ɛmɔ. Mi gui yiëë dɔ̱ŋ thilɛ ji̱ lua̱ŋ ti kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t kä Nuäär society. Min kualɛ kui̱ kɛn gat kɔn kɔn tekä Jubɛ. A ɣöö ram mi kɛl ciɛ mëë wa ya lar ji̱ luaak kɔ ji̱thɛ. A ɣöö ram mi kɛl mi cɛ jiɛɛn dee nɛy ti 100 dee kä ba̱ny piny dee ram mi kɛl ɛmɔ dee wä gɔ̱r. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n gat Nuäärä nɛmɛ. Ti kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t kä society dan. Mi ci Kuoth i̱ moc kɛ voice. Mi ti kɛ nɛy ti 10,000 followers. A cäŋ cikɛ 10,000. Kä la ruac ji̱ kiɛ la ku ŋɔak puɔth a cäŋ ci ruac. Ciɛ gaar kɔn kɔn tekɛ comedy ni. La ji̱ duaali ti kɔn. Ba ruacni kɔn ti ba kä puɔth kä nyinkiɛn. Ɛ jɛ lat ɛn ɛmɔ. Cu rɔɔdu cany, cu rɔɔdu guiy ɛ ɣöö ji̱n thilɛ ji̱ lua̱ŋ kä society. No. Ti̱ni kɛ gua̱a̱du. Ji̱n nyimaar ɛmɔ ala lätdi ni duaal. Bɛ tekɛ nɛy ti ba tok wä dɔl in cäŋ ɛmɔ kɛ ciötdu. A ji̱ ram mi la lätdi ni leŋu. A ji̱ lam mi ɛn ni mɔ luäŋi. Tɛkɛ mi ci dee mi luäŋ kɛ lätdi ni ɛn kɛ luk. Cikɛ example ɛ lar yɛ cieŋ i̱. Ci na dee tum la doctor. No. I never did it. Kä ciöt dee mi lɛl. Ko I don't know. But bɛ te ram mi bi na tum. Okay. Bɛ te ram mi kel mi bi na la lär. Bɛ te ram mi kel mi bi na moc kɛ nyin duali. Cu rɔɔdu cany kɛ community dan. Ŋäcni ɛ wee ji̱n ti kɛ values. Lakin Min kula very important. Ɛ ɣöö lɛnɛ kɛɛl. Cu compete kɛ dämuɔɔr. Ɛ i̱ ŋa muɔcɛ yut tekɛ nɛy ti 30,000 followers. I̱ ŋu thilɛ kɛ naath ɔ? No. You do your best. Te ni ji̱n kɛ followers ni da̱ŋ rɛw. Do it. Kuɔmɛ bi la̱t ɔ bɛ nɛ kɔn wä te. Ɣän ɛ jɛ ruac dee la̱r yɛn ɔ, message mɛ ciɛrɛ ɛ wä mɛ bo̱dhɔl ɛ wäri ɛ Arun a nɛy ca ɣɔn dɔr ɛn tämɛ ɛ wä gaat ci luny ŋä laŋkiɛn tɔ. Bɛ kä wä yuat mac kuɔn ɛmɛ ɛ jɛn agenda ja̱a̱ni. Ni ɛ kööp bɛ tämɛ wä ca ɛ luäŋ ɛ cuɔp. Ko ca dee go̱r wä dee kööp bɛ dee yuat mac. Ɛn tämɛ ca ji̱ kɛ diaal yakä nööŋ. Ɛn tämɛ Riek Ga̱a̱c Kok kɛn ciɛ nɛn. Kɛ 2 day ti ɛ jɛn wuɔ̱r riŋ ɛ wanɔ, riŋ ɛ wanɔ cɛ Gatnyaal lɛ̈ɛ̈ wecdan cɛ nööŋ ɛn tämɛ nööŋ ɛ jɛ kä Walgak. Ko cɛ ŋa̱c ɣöö ci kööp bɛ cɛ nyään. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö go̱r ɣöö bɛ gaat bɛ kɛ ben näk kä Walgak. But ɛ kɛ li̱w. Ɛ kɛ li̱w ci mëë cakɛ näk kɔaŋ cuɔɔr alɛ kä Nasir. Lakin li̱w ɛ kɛ dignity. Nuäär gua̱a̱ ɛ ɣöö li̱w ɛ cäŋ li̱w ɛ kä li̱w ɛ kɛ dignity ɛ jɛn la thokdɛn ɔ. Lakin ram bi li̱w kui̱diɛn ɔ a li̱w. Ku li̱w ɛ jiäk. Ciɛr message dan lär yɛn ɛ kɔn ɣöö Mabor ca order. Nyin Dɛŋ Wuɔl te mi wee rɔɔdɛ ɛ kac tɔ̱ kɛ ceasefire ɛ kalam parɛ. Ku ɣöö go̱o̱r ni ɣöö bɛ wi̱c Nuääri ti kɔn bɛ kuat ku ɣöö wa Nuääri la kaŋ kɛ yɛ rɛy gat. Gat ti tɔ̱ ti nan ciɛ jiö ɛ i̱ tɛkɛ yaw wanɛ mɛ ɛ i̱ guɔ̱ɔ̱mɛ tɛkɛ lät ɛ i̱ tɛkɛ ŋu. Bi gat bɛ dual. A wa jɛn ta̱a̱ Nuäärä kɛn ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ. Ku la ɣöö Nuäärä rɔ thil nɛy thi̱n kɔn ɣä Galukni. Nuäärä kɛl. Ɛn bia te mal. Please share a message ɛmɛ.